Antu baba batumagira matatu ii ni antu baria batina utethio kana batina inya mono nontu batina ngari ciao. Atikio nkuririkana. Irugono ruru rubura agurarua baingi bagukurukira ndeni ya macibitari, antu bago ba micii nabo bari na kithikiro kinene na kwinyirika nontu bwa gucwa mbia cia cibitari, na bara bangi nabo bakithikaga eendwa bago kuumania na mitino ya barabara. Niu ndi na kiaya mono nontu my sister arari muruti wira mono, mujiko wae arari mumenyeri mukuru wae na twana twae na kuthomithia. Na riu aria mami cibitari atiumba gwitethia, aunikite maguru mau mairi, ena thina mono, na kwaria tikakwaria ari ICU. Kiri mantu mama monthe, borichi ba traffic ibo bakworotwa nontu bwa kuremwa ikuruta ngui yago bura kwagirite, untu bura butimaga ndereba nabo bakathithia nkari na rwiro rura rutabatiri, kana kinya kujuria abiria nkarini nkuruki ya kithimi. Baingi indi ibakuria thirikari imakire uturo bwa Akenya na ndwong'i iria ibatirie ciitie magwatho ma barabara, kenda baonokia micii kuumania na iriro na kithikiro kiria kiumanagia na mitino ino. Na ndingiuria thirikari yetu iraithirie mauntu mau, nontu kethwa ti careless driving, my sister atithwa ari ICU thaa iji. Alafu ngari iria nacio ikurugutwa ni mandereba ni ngari imwe mechanically they are not fit. Kwogu ndaromba polisi betu ba Kenya batige kurungamaga njirani tu na kujukagia 250. Ni batuike keen on the vehicles iria ikurugutwa ni ndereba baba betu, nikenda antu betu batigathirire njirani. Ugatega inya ta accident iu ya Mutonga yakarikire, NTSA bai na road block akui Chogoria, ngari iria yakurukirire aria matatu iria ikamatite antu 25, na ibwiri gukamata antu 14. Na NTSA betire babakuruka, kwou irari competition between the traffic na NTSA. Kwou ni tukuria thirikari igerie kuregulate one traffic police ni bagwita ngugi yao, na kethwa ni kureduce issues cia corruption, twitikirie guchange attitude yetu inya twi baria bagutumira njira. Gwatuika ngari eku ina makosa, itikiria gwita kotini, itikiria kuthitangwa. Waigua mitino ino ikaonerwa ngerekana, uruti ngugi kiri antu baingi bukagira nkuruki, na kinya gwejania utungata ndeni ya macibitari bwigue bukiumbikana. Kinyume na kagita gaka karia wadi ndeni ya cibitari ciujuri agurarua ba mitino. Samuel Gaishima, Weru TV, Tharaka Nithi.